Diolch am ymuno gyda fi pawb. Mae'n hyfryd cael bod fy mhen gyda chi i siarad am brosiect Cysur y Sêr. O'n i'n meddwl sef e'n well i ni fynd o gwmpas a just cyflwyno'n hun yn fras a siarad am ein cysylltiad ni gyda'r brosiect, a wedyn i ni fynd ati i drafod rhai o'r cwestiynau ni eisiau dod atyn nhw yn y sgwrs yma. Felly enw fi yw Teimar, dwi'n gweithio fel chwedleiwr. Roeddwn ni yn arwain rhan o'r chwedleia ar y brosiect yma, a roeddwn ni hefyd allan mas yn y gymuned yn adrodd straeon y Sêr yn ystod wythnos awyr dywyll. Fiona, ti eisiau gweud pwy wyt ti? Diolch, Tim. Fiona ydw i. Dwi'n siarad Cymraeg fel ail iaith. Dwi'n byw yn Sir Ddinbych a gweithio fel chwedleiwr ac roedd yn hyfryd iawn fod yn rhan o prosiect a chydweithio gyda pobl yn fy ardal i rannu chwedlau Sêr, tu mewn a tu allan yn yr ysgolion ac hefyd gyda'r hen bobl sydd yn mynychu clwb cinio bob wythnos. Dyma be nes i. Diolch, Fiona. Mair, ti eisiau cyflwyno dy hun? Helo Mair, dwi'n Mair Thomas Evans. Dwi'n perfformio fel actores a storifraig a chansores, a mae gen i ddiddordeb mawr mewn llen gwerin yng Nghymru, a dwi'n byw yn Ninas Mowddwy yn Sir Feirionnydd. Diolch. A Dani? Dwi'n Dani a dwi'n gweithio fel swyddog awyr dywyll. Dwi'n gweithio fel rhan o prosiect nos sy'n partneriaeth awyr dywyll rhwng y tirweddau cenedlaethol yn Gogledd Cymru. So dwi'n gweithio o Eryri, Parc Cenedlaethol Eryri. Dyn ni'n gwarchodfa rhyngwladol awyr dywyll. A dwi'n gweithio hefyd efo'r tirweddau cenedlaethol Ynys Môn, Penllyn a Bryniau Clwyd a Dyffryn Dyfrdwy. A dwi wedi bod yn really just diolchgar i bod rhan o'r prosiect yma i gweld a clywed yr holl straeon mae pawb wedi casglu. Diolch. Felly dim ond pedair ohonom ni sydd wedi bod yn rhan o'r brosiect hon. Mae nifer eraill hefyd wedi bod yn rhan ohono ddi. So o'n i'n meddwl falle bod gwerth i fi roi rhywfaint o amlinelliad o brosiect Cysur y Sêr cyn bod ni'n cychwyn, sef rhan yma'r brosiect oedd, o'n i'n dod at 10 chwedleiwr at ein gilydd, chwedleiwyr sydd wedi sefydlu ar draws Gymru, sy'n gweithio fewn cymunedau gwahanol iawn, sy'n defnyddio Cymraeg yn ei ymarferydd nhw, ond o fewn lefelau gwahanol, rhai ohonom ni yn ddysgwyr, rhai ohonom ni yn siaradwyr rhugl o'r iaith, a fel fi'n gweud, pobl sydd yn gweithio mewn cymunedau gwahanol, rhai sy'n gweithio gyda plant, rhai sy'n gweithio gyda hen bobl, rhai sy'n gweithio gyda oedolion. A y syniad oedd i ni fynd ati i ddechrau da fel grŵp o 10 yn Newydd i ddechrau adrodd rhai straeon am y Sêr, a wnaethon ni gychwyn drwy weithio ar adrodd mytholeg Groegaidd yn y Gymraeg, a wedyn mynd ati yn ein cymunedau ni i ddechrau adrodd straeon y Sêr, efallai rhai yn straeon Roegaidd, efallai straeon nhw ar draws y byd sy'n sôn am y Sêr, gyda'n cymunedau ni mewn gwahanol ffyrdd i gysylltu'n greadigol gyda'r awyr y nos yn ystod wythnos awyr dywyll, pa bynnag ffordd oedd hwnna'n gweithio i ni yn ein cymunedau ni, a hefyd mynd ati i ddechrau'r broses o archwilio pa chwedloniaeth o Gymru sydd ar gael am y Sêr ac am yr awyr nos. A mae'r brosiect wedi bod yn un gyfoethog iawn. Rydym ni wedi dod o hyd i pytiau bach o chwedloniaeth, dwi'n meddwl. Felly yn ystod y sgwrs yma, ni jyst eisiau rhoi blas o be ni wedi bod yn neud, beth oedd ar gael cyn i ni ddechrau'r brosiect, so pa chwedloniaeth neu ba ymchwil o'n ni wedi gallu dod o hyd i ar gychwyn y brosiect, a wedyn ble ni wedi bod yn ystod y brosiect fel ymarferwyr arni hi, a falle'n edrych hefyd tuag at y dyfodol. Beth ydym ni'n gallu gwneud nesaf gyda'r holl waith eang yma o ran chwedloniaeth y Sêr a beth ydy hi i gymunedau i gysylltu'n greadigol gyda beth sydd uwch ein pennau ni a sut ydy'n gwneud i ni deimlo. Felly dyna amlinelliad o'r brosiect. Fel fi'n gweud, oedd yna 10 chwedleiwr yn rhan ohono ddi, a mae gyda ni
tair ohonom ni fan hyn, felly rydym ni'n mynd i gynrychioli ein cymunedau ni sydd yn wahanol iawn i rai o'r gymunedau eraill sydd wedi bod yn rhan ohoni. A dwi wrth fy modd mae Dani fan hyn hefyd, achos oedd Dani wedi bod yn rhan o'r brosiect o gynllunio, y stage cynllunio ti wedi dod arni hi yn doedd y ti. A dyna lle dwi eisiau cychwyn, really, yw beth oedd o dy safbwynt di, beth oedd y peth oedd yn dy gynhyrfu di am brosiect Cysur y Sêr, a hefyd pa chwedloniaeth neu hanes oedd ar gael yn barod ynglyn â y Sêr yng Nghymru cyn i ni gychwyn y brosiect. So, fel rhan o gwaith fi, dwi'n fynd allan i cymunedau a helpu pobl weld y Sêr, so dwi wedi gwneud llwyth o fel outreach o digwyddiadau a bethau. A mae pob tro roedd pobl yn really surprised roedd na enwau am y cytser mewn Cymraeg neu enwau mewn Cymraeg am y Sêr. A roedd na just ddim lot o gwybodaeth dal yna efo pobl just fel yr local populations am yr enwau Cymraeg neu y straeon. Dwi wedi gwneud dipyn bach o research fy hun, ond dwi ddim yn storiwr, dwi ddim yn historian, so weithiau mae'n really anodd i ffeindio'r llefydd iawn i fynd i cael y straeon yma, i dilyn y threads yma. Achos weithiau dwi'n gwybod yr enwau neu dipyn bach o'r stori, ond dyn ni ddim really gwybod sut maen nhw'n ffitio i gilydd, neu sut mae'r cytser yn ffitio gilydd yn yr awyr. A mae yna lot o stuff o gwmpas cymunedau a hen chwedlau a sut roedd nhw'n newid o cymuned i cymuned o gwmpas Cymru. So roedd ni efo lot o diddordeb yn hynny i trio ffeindio allan yr hen straeon, trio ffeindio'r connections allan rhwng yr cymunedau wahanol ac yr enwau wahanol. A dwi ddim yn storiwr, so roedd ni'n really excited i gweithio efo storiwr wahanol sydd yn gallu fynd allan, a hwn ydy rhywbeth maen nhw'n really dda am wneud, fynd allan yn cymunedau nhw, casglu'r straeon yma, a wneud y research hefyd, achos dwi ddim yn da wneud research, dwi ddim efo'r amser really i fynd allan a wneud y research, so roedd o'n just rhywbeth really arbennig i bod rhan o'r cychwyn i gweld yr storiwr yma yn tyfu o gwybod dim lot really amdano y Sêr, a just casglu mwy a mwy o gwybodaeth, a rwan dwi'n meddwl maen nhw'n gwybod lot mwy na fi'n gwybod. So mae yna lot i fi dysgu, a dwi'n just really falch bod fydd nhw yna rwan. Mae yna 10 storiwr sy'n gallu fynd allan dros Cymru a cadw'r straeon yma yn fyw, achos roedd nhw bron cael eu golli, like really bron at just fynd i fewn i'r awyr a ddim cael deud dim mwy. A o ran dy safbwynt di pan ti'n mynd allan i ddadeg gweithdai gyda'r gymuned am yr awyr nos, sut wyt ti'n meddwl mae pobl arferol yn cysylltu gyda'r awyr nos ar hyn o bryd? Like, os mae yna gysylltu gyda nhw, neu ydyn nhw'n teimlo'n eitha pell i ffwrdd ohono fi? Beth yw'r sort of sefyllfa ar hyn o bryd? Dwi'n meddwl mae lot o pobl yn teimlo pell i ffwrdd o'r awyr nos. Mae lot o pobl rwan yn fyw efo lot o llygredd gola lle maen nhw'n fyw, so mae yna ddim lot o Sêr i nhw'n gweld. A da ni jyst wedi newid hefyd fel society, da ni ddim really fynd allan ar gyda nos, mae yna lot o ffyr o gwmpas fynd allan yn y nos. So mae'n gweithio efo pobl i cael drosodd yr barriers yna, so maen nhw'n gallu fynd allan, sbio fyny ar y Sêr. A dwi'n meddwl mae pobl hefyd, maen nhw ddim eisiau teimlo fel, maen nhw eisiau fynd allan efo rhywun sy'n gwybod be maen nhw'n edrych ar, sy'n gallu deud iddyn nhw, achos weithiau mae pobl yn sbio fyny a maen nhw'n deud, wel, dwi'n gallu weld rhywbeth, ond dwi ddim gwybod be mae o. So, mae pobl weithiau, maen nhw dipyn bach yn embarrassed bod maen nhw ddim yn gwybod dim byd. So, dwi'n trio helpu pobl i just, ar enwau Sêr, maen nhw i gyd yn made up. So, does na ddim reswm bod mae pobl ddim yn gallu creu enwau ei hun i'r Sêr. Ond dwi'n meddwl mae pobl rhan fwyaf o'r amser, maen nhw wedi clywed yr enwau fel traditional, fel y Greek a Latin enwau. Maen nhw ddim yn gwybod amdan yr enwau Cymraeg. So pan maen nhw'n ffeindio allan bod maen enwau Cymraeg a bod maen straeon tu ôl yr enwau sydd yn connectio nhw i'r past, i'r hen ffordd ffermwyr a bethau fel na, hen ffordd o chwilio a bethau fel na, mae pobl yn just
syrthio mewn cariad efo'r straeon a maen nhw'n just gallu weld y links a maen nhw'n like, oh ie, dwi'n cofio rhywbeth rwan. Dwi'n cofio be oedd taid yn deud o be oedd nain yn deud. A maen just dod straeon allan o pobl. Ie, dwi'n cytuno, mae'n rhywbeth ynglyn â, o'n i'n ffeindio hyn, hyd yn oed actually pan o'n i'n adrodd y straeon Groegaidd, wrth rhoi enwau i'r cytserau a wedyn straeon tu ôl i'r enwau yn dod â nhw'n agosach ato ni fel bod dynol, achos maen nhw yn teimlo mor bell i ffwrdd a maen nhw weithiau i rai bobl jyst yn edrych fel siapiau yn yr awyr a jyst dim wir cysylltiad gyda nhw ynglyn â ni ar y ddeiar nawr yn edrych lan. Ond y syniad na wedyn o gysylltu ni nôl at y bobl oedd wedi dod o'n blaen ni, oedd wedi edrych lan a wedi gweud, dwi'n gallu gweld pen tarw yn yr awyr, neu dwi'n gallu gweld corff arwr yn yr awyr. Oedd yna rhywbeth ynglyn â hwnna, oedd wedyn yn neud i'r cytserau teimlo lot yn fwy personol iddyn nhw. A dwi'n meddwl os wyt ti'n gallu neud hwnna o fewn testyn Cymreig, mae'n hyd yn oed yn fwy bwerus na dod â straeon o ar draws y byd, mae pob un ohonom ni fan hyn wedi adrodd straeon sydd ddim yn dod o Gymru fel rhan o'r brosiect yma fel starting points. Diolch, Dani. Newn ni ddod nôl at y ti falle mewn rhai funudau, ond dwi eisiau mynd i Mair, achos Mair, fel dy gyfraniad i fel rhan o'r brosiect, nes ti fynd lawr ar drywydd diddorol, sydd fe'n hyfryd cael clywed. Fi'n gweud diddorol achos mi oedd hi mor ddiddorol, but sydd fe'n lyflu cael clywed am dy ymchwil di a bles di a trywydd a'r gwahanol darnau bach nes ti ddod o hyd i pan o ti'n gweithio ar Cysur y Sêr. Ie, wel, oedd rwy'n yn ymwybodol iawn bod, bod na diffyg tystiolaeth bendant rhwng y mytholeg ni, cynhenid ni, a'r Sêr. Mae yna enwa'n gysylltiedig, ond bod y straeon fel di mynd ar goll, mae Dani wedi sôn am hyn yn ei llyfrau. Ac mae yna ymdrech yn cael ei gwneud wrth gwrs i drio gwasgu yr cysylltiad yna a'i wneud dau foldio fo a wneud o'n wir. Ac o'n i ddim yn siŵr, a dwi ddim yn academig, a felly o'n i ddim eisiau mynd lawr y llwybr academig. Ond be dwi'n hoff iawn o wneud ydy pori. Dwi ddim yn gallu cymryd lot o wybodaeth mewn ar unwaith, a felly mae hen gyfrolau y Llyfrgell Genedlaethol a yr hen gyflorau llychlyd fel hein sgynna i adre. Dwi'n gallu cymryd wybodaeth mewn chunks bach. A be dwi wedi bori fwyaf yna fo ydy Cymru, Cylchgrawn Cymru o M. Edwards o'r 14th ganrif ar 15, diwedd y 14th ganrif ar 15, i mewn i ddechrau'r 20th ganrif. Ac be sylwes i'n fanno oedd bod nhw yn cofnodi y chwedlau Groegaidd ac yn sgwennu nhw yn Gymraeg ac eisiau ni gael gwybod, eisiau ni Gymru Cymraeg fedru gwybod am y chwedlau clasurol. Ond hefyd, yr awydd yma i ddyrchafu yn chwedlau am mytholeg ni fel Cymru, mwyn rhoi mwy o statws i ni yn y byd, dwi'n meddwl, a dyna be oedd. Ac felly, wrth gwrs, mae gen ti'r chwedlau, a hefyd y diddordeb ysol yma mewn llen gwerin a chyfnodi straeon y tylwyth teg a felly. Mae nhw i gyd yn y cyfrolau yma o'r cyfnod y 14th ganrif ar 15 yma. Ac mae hyn, wrth gwrs, yng nghefndir yr holl ddylanwad oedd gen y capel a'r ffydd Gristnogol ymneilltuol. Ac o'n i'n gweld a bod yr ddau beth yn cydfyw ac yn cydredeg, ac o'n i'n gweld bod hynny yn ddiddorol iawn, bod yr un Duw, oedd y Cristnogion ymneilltuol ar y pryd yn credu, yr un Duw oedd yn gyfrifol am y greadigaeth fawr yma, bod hynny yn cael ei ddyrchafu, ond ar yr un pryd, bod yr chwedlau bychan yma a'r hanesion tylwyth teg ac yn y blaen yn cael yr un pwyslais, ac oedd hwnna'n haro fi yn ddiddorol iawn, bod y ddau beth yn cydfyw yno ni fel pobl.
ac mi roedd pobl yn credu yn y tylwyth teg, yn yr un ffordd ac oedden nhw'n credu yn y creawdwr mawr. A mae hynny'n wych, a dwi'n meddwl bod hynny'n gret yn mi ddylan ni gyd goleddu hynny, dwi'n meddwl. A'r rhyfeddod yma ynde, yr rhyfeddu at y sêr, yr rhyfeddu at yr pethau yma da ni ddim yn ddeall. Ac wedyn, mae yna hefyd yn yr cylchgrona yma, mae'n wedi dod mewn i'r 20fed ganrif, yr ysfa yma i esbonio y wyddoniaeth i ni. Ac mae yna gyfrola lu ac erthygla lu am y gofod ac am y datblygiadau ac am yr enwa ar y planeda a'r sêr. Felly dyna oedd yn, ac yn ganol hyn i gyd, mae yna straeon bychan am bethau oedd yn digwydd yn y nos, ynde. A dyn, es i ar hyd y trywydd yna, pa mor bwysig oedd y nos ar gyfer rhai o'n chwedlau ni, de. So dyna es i ar ei ôl o. Ac oedd o'n ddifyr, ddes i ar draws un erthygl am opera rock, wel, ddim opera rock, opera drama gerdd am blant dôn. Ac yn hwnnw, mae yna lynia gen ti i Elis oedd wedi sgwennu fo. Ac mae'r gwerthfawrogiad o'r sioe yma oedd wedi bod a mae lluniau y cymeriadau ac yn y blaen. Mae hwn o 1912, felly just cyn yr Rhyfel Byd Cyntaf. Ac yr ysfa yma i'n dyrchafu ni de, fel blad a fel pobl. Felly pa mor bwysig ydy'n chwedlau ni i wneud hynny ac addysgu yn hunain yn y clasuron yma Cymraeg. A mae'n nhw'n enwi pawb, maen nhw'n enwi'r teuluoedd dôn ac yn y blaen. Mae hwnnw'n ddifyr. Ac a peth arall ys i ar ei draws oedd gymaint o enwa am y llwybr llwythog. O'n i ddim yn ymchynarwydd â nhw, ac y rhestra ohonyn nhw. Dwi'n ffeindio nhw am. Dyma pan bod fi ddim yn academic, achos bod fi mor fler. Ond mae yna gymaint o straeon o enwa gwahanol am y llwybr llwythog yn Gymraeg. A mae hyn i gennau i lawr yn rwla hefyd. Felly, es i ar draws, i ddechrau, o'n i'm yn gwybod i pa gyfeiriad o'n i'n mynd, mae o'n union nath ar sêr ar wybren y nos, mae o'n mor fawr, a oedd y syniad yma o drio cysylltu'r holl chwedla Groeg a'r sêr a'n chwedla ni ac oedd o'n mor eang. Felly yn y diwedd nes i benderfynu dod yn fwy cul ac edrych ar bethau fel y llen gwerin bach, y barddoniaeth fach, yr pethau, ac enwa fatha tew-tewdws. Do'n i ddim yn gyfarwydd efo tew-tewdws. Twr tewdws, mae'n ddrwg gyrraedd, twr tewdws. Sef, dwi'n methu dweud yr enw Pleiades, a'r stori am Merched Atlas yn cael ei troi yn sgithanod, ond ni'n meddwl bod hynna'n ddifyr yn y fersiwn Gymraeg. Nid y mewn i golomenod, ond i sgithanod i wood pigeons. Ac bod nhw'n rhydd wedyn i fod yn y coed yn lle oedd y stori. Ond pwy oedd tewdws? Wel, mi o'n a frenhinoedd, o 2 frenin, tewdws a Praen, dwi'n meddwl, oedd yn frenin ar Powys yn y 6eg ganrif, a wedyn i fab o Myredydd a tewdws. A yr un tewdws ydy hynna? Dwi'm yn gwybod. Neu jyst bod o'n enw. Felly, oedd hwnnw'n i fi. A un peth bach ddos i ar ei draws, ac yn i meddwl bod hynny'n gret, mae rhaid o pobl yn ei ddefnyddio fo. Achos mae yna erthygl fan hyn am John Evans y criwr oedd fatha rhyw town crier i Dolgella. Swallow oedd nhw'n galw fo, llys enw yna fo. Ac fel hyn oedd o'n dechrau pethau pan oedd o'n mynd efo'i gloch i ganol
Maria, sgwar, ac yn mynd, chwi drigolion y lawnt, sef rhan o Ddolgella, chwi drigolion y lawnt a'r rhai ydych yn preswylio yn y tŵr tewdws. Clust ymwrandewch am geiriau, fe berwyd i mi eich ysbysu un ag os, fod ein hen gyfath wmpa harlach wedi talu ymweliad antreflan ni jyst rwan, a'i fo a'i drol ar y stryd fawr yn gwerthu penwaig ffres. So oedden nhw'n defnyddio yr enw, felly oedd y tawn creuwr yn gwybod pwy oedd neu yn gyfarwydd hefo Tew Tewdws. A hefyd mae Elis Wynlas Ynys yn sôn am Tew Tewdws yn gweledigaetha y bar cwsg. Felly oedd hwnna, ac oedd hwnna rhywbeth nes i ddysgu o'r newydd. Ond y peth mwyaf hefyd, oedd lot o'r barddoniaeth ac o'n i'n ddarllen, yn amlwg oedd pobl yn cael cysur o edrych ar y wybren, o fod allan yn y nos. Oedd fel oedd y ti'n sôn, pobl wedi bod yn sbio ar y sêr ac ar y lleiad, ac yn gwybod, oedd hyn yn y cyfnod pan oedd pobl yn ymfudo, draw i Meric ac yn y blaen, oedd teuluodd yn cael ei rhannu. Mae'n siŵr bod yr syniad yna o fod yn edrych ar yr un wybren, ac oedd pobl mewn ardaloedd eraill o'r bryd. Da ni'n dal i wneud o heddiw. Oedd hwnnw'n rhywbeth oedd yn dod drosodd y lot yn y farddoniaeth o'n i'n dod ar ei draws o. Ac ar lleiad hefyd, mae yna straeon am y lleiad, wrth gwrs y dyn bach y lleiad, ach wedi gorfod mynd i'r lleiad achos bod wedi bod yn casglu coed a casglu fricia tân ar ddydd Sul ac yn y blaen. Lot o bethau felly. Felly yn y bon, nes i fwynhau yn ofnadwy yr chwilio a'r clotweithio os licio. Dwi'n yn teimlo bod fi wedi gwneud unrhyw ddarganfyddiadau mawr nag wedi cyfrannu rhyw lawar at unrhyw beth. Ond bod rwy'n yn sylweddoli pa mor bwysig oedd y nos a pa mor bwysig da ni wedi anghofio nad oedd gen pobl ddim torches a bethau felly pan oedden nhw'n mynd, felly oedden nhw yn sylwi lot mwy ar y môr. Ac oedd y nos yn gallu dychryn mwy, ond hefyd oedd yn gallu bod yn gysur hefyd. Felly, ia, sori, allai fwydro am hyn am hydoedd a hydoedd a hydoedd. Ond pan o'n i'n, dyna'r peth mwyaf dwi'n meddwl oedd creadigaeth yr un Duw ma, y Duw oedd trwy helaeth y bobl yn gyledyn efo, yn cydfyw yn ddigon cyfforddus hefo chwedla a llen gwerin. Ac un peth drawodd fi, mi ddudodd rhywun yn ystod y cwrs yn Llanstymdwy yn Tŷ Newydd, pan oedden ni'n sôn am yr almanacau, mi ddywedwyd adag ynny na yn aml iawn yn y tai yng Nghymru, dwy gyfrol, dau beth oedd sef y Beibl ac a'r almanac ynde. Ac dau beth cwbl gyferbyniol ac eto y Beibl, yr peth cyntaf sydd yn Beibl Cristnogol ni ydy chwedl y cread ynde. A fefi gola ac fefi twllwch ac yn y blaen. So, da ni'n mynd yn ôl i hwnnw. A beth bynnag, lle bynnag ei di drwy'r byd ydyn, da ni wedi cael yn dylanwadu, wrth gwrs gen y clasurol yn dod, gen mae'r Groegiaid wedi stampio arna ni yn Ewrop o ran yn chwedlaethau. Ond un rhan fach o chwedla'r cread ydy hwnna. So mae yna pobl yn cael cysur o'r cread. A dyn nes i sgwennu can ar gyfer, nes i gynnal cymanfa y Sêr yn y capel yma'n hyn yn Dinas Nolwy. Ac ti eisiau fi ganu'r can? Ie. Felly, dwi wedi defnyddio mesur Mentra Gwen, sydd yn fesur fydd pobl yn nabod fel Carol Blygain, a hefyd mae Plethin wedi canu can ar yr un mesur. Felly na ganu hon, mae'n bach yn gynnar, ond fi'n ei. Syllwn ti ar wybren, ar y sêr, fri yn y ffurfafen, mae y sêr. Cawn wenu a chawn wylo,
cawn gyfle i fyfyrio, a chyfrwng i gymuno yw y Sêr, yno hyn cysur o mae y Sêr. Mae chwedlau'r cyfandiroedd yn y Sêr, clytwaith y canrifoedd yw y Sêr. Llawenydd a bendithion, gorthrymder a thrallodion, mae'r cwbl yn y straeon, ddaw o'r Sêr, cawn goflaid o gysuron gan y Sêr. Cawn rannu ein cyfrinachau gyda'r Sêr, ac agor ein calonau dan y Sêr. Pan fo'r llwybr yn aneglur, a bywyd yn ddistrwythyr, llawn hiraeth blin didostir. Fe ddaw'r Sêr, a chawn ddrachdion ddwfn o'r cysur, ddaw o'r Sêr. Diolch, oedd hwnna'n hyfryd, a fi'n gwybod bod yna gymaint yn fwy i chi sôn amdani, achos oedd gymaint yn fwy o ymchwil wedi ei wneud, ond mae clywed am y darnau bach na sut maen nhw yn plethu at ei gilydd, a fel nes i sôn hefyd, sut maen nhw'n plethu i fewn i'r syniad ma o y cydfynd rhwng y capel a'r chwedloniaeth. Mae hwnna'n hyfryd, dwi'n meddwl mae hwnna'n rhywbeth really pwerus sydd yn taflu ni nôl at amser maith yn ôl. A mae hwnna'n, mae'n hyfryd cael clywed. Dwi'n meddwl weithiau bod na ryw gagendor, neu bod na ryw bod ni heddiw falle ddim yn gallu gweld hynny, bod rhaid i ni, achos mae yn neilltuaeth, mae'r diwygiadau, felly mae nhw'n cael ei bio am lot o ddiffygion yn traddodiadau ni, achos fod y Methodistiaid eisiau llosgu telynau ac yn y blaen, ac yn gwahardd lot o bethau, a bod o'n cael ei weld fatha rhywbeth cul oedd wedi lladd lot o lawenydd pethau cynt. A wedyn mae pawb wedyn yn meddwl, mae rhaid ni gofleidio be oedd yma cynt ac yn y blaen. Ond yn aml iawn, da ni'n gwybod be ydy'r peth yna oedd yna cynt yn yr hen grefydd ac yn y blaen. Ond dwi'n meddwl bod o'n bwysig, mae'n rhan o'n gorffennol ni, ac mi ddyla ni beidio i anwybyddu fo. Beth bynnag da ni'n credu oedd o, ond mi oedd o'n ddylanwad positif iawn ar adegau hefyd, a mae o wedi cynnal yr iaith yn sicr yna. Na, diolch. Eto'r syniad na bod yn amhosib i ymchwilio un rhan o chwedloniaeth, neu un syniad am y byd o'n gwmpas ni, heb ddod ar draws syniadau yn bopeth arall. Yn union. Gred, diolch yn fawr iawn, Mair. Fel oedd Mair wedi sôn, oedd lot ohonom ni fel rhan o'r brosiect hon wedi dod o hyd i hen enwau am y Sêr, a falle ddim stori gyfan am y Sêr, ond hen enw o Gymru oedd yn sôn am un o'r cytserau, neu gasgliad o gytserau. Tŵr Tewdws oedd un o'r rhain o'n i wedi dod o hyd i, a wedyn mi oedd na un arall oedd ddiddordeb mawr, ac oedd Fiona wedi dod o hyd i rhywbeth, ac o'n i eisiau Fiona i ti trafod falle tam bach am be nes ti ddod o hyd i, a ble ti'n mynd ar y daith yma gyda'r hen enw yma?
Diolch Tim, a diolch I ti Mar, dwi'n dwlu am y gan, dyma fy hoff beth hyd yn hyn sydd wedi dod o'r prosiect. Ac Mae'r wedi dweud dim ysgolhau gyda hi, dydy hwn ddim yn wir, achos oedd hi yn mynd yn ôl I pori yn y hen llenyddiaeth a hen ddifrais sydd gyda ni. Es I a ffordd wahanol, achos ar ôl clywed Dani yn sôn am, wel, mae popeth wedi cael ei anghofio erbyn hyn. Dwi'n poeni bod Dani rhy hwyr I dod o hyd iddyn nhw. O'n i'n meddwl, wel, pwy bydd yn cofio yr hen pethau, y bethau, gyda'r pif mawr fel petai, ac o'n i'n meddwl, wel, bobl merched y wawr. Ac felly, nes I cysylltu â canghennau merched y wawr yn fy ardal I, yn cynnwys y gangen Corwen, a dwi'n aelod o'r gangen ma. Ac yn gofyn os allai I just dod rownd a siarad gyda bobl yn anffurfiol I ofyn am diwydiadau, diharebion, atgofion bychan oedd gynnon ni am y sêr, y lleiad, y wybren fel petai. Ac fel oedd Mair yn deud, oedd yn, dim ond pytiau bach oedd, ond wrth gwrs oedd siarad gyda bobl, oedd rhywun yn cofio rhywbeth ac oedd rhywun arall yn deud, mae hyn yn atgoffa fi. Ac o'n i'n just dod o hyd o phethau fel diharebion yn wir. Ac nes I tipyn o ymchwil, achos oedd rhywun yn cangen Llandrillo, y merched y wawr, yn deud wrtho fi oedd Tom Elias yn casglu llawr o diharebion am byd y natur ac yn wedi coeddi y cyfrol yn arbennig am y tywydd ar ôl casglu y pethau ar gyfer ei cylchgrawn. A felly nes I benthyg llyfr Twm o'r llyfrgell ac es I hefyd I llyfr Mari Trevalian gyda folklore Cymru yn fo, ac yn dod o hyd o rai pethau, enghraifft, mae hyn yn dod o Mari Trevalian dwi'n meddwl, y ffermwr oedd yn deud hwn, pan mae'r arader yn is, bydd bara yn rad, pan mae'r arader yn uwch, bydd bara yn drud, ac wrth gwrs yn ystod y gaeaf, mae'r arader yn uwch yn yr awyr, a felly adeg hon mae bywyd yn gallu bod yn prin. Ac yn y haf, pan mae'r arader yn fath o llithro dros y gorwel, mae tir yn fwy ffrwythlon. Ac hefyd, o'n i'n ceisio chwilio am almanacau, achos roedd gen I hefyd diddordeb yn y sgwrs cafon ni o'r person y Llyfrgell Genedlaethol am yr almanacau. Ac yn almanac Caergybi, mae yna cyngor doeth am ameithi. Pan mae lleiad yn ei gwendid, a ddylais tynnu chwyn, pigo ffrwythau a thorri ffin neu goed. A felly, dyma pryd, sdim angen cael watch, sdim angen edrych ar Google, dim ond edrych I fyny I wybod. Ac, a wedyn jyst pethau bychan fel y sêr yn wincian, mae hi'n dywydd braf, mae'n yn hyfryd. Coch wawr, glawr mawr, coch y pnawn, braf iawn. Ac dyma un o'r diwydiadau o'n i'n gyfarwydd arno cyn dechrau wneud y gwaith yma. Ond hefyd mae yna pethau, o'n i'n hoff iawn hwn, mae sêr yn wyb yn arwydd o enedigaeth neu farwolaeth person pwysig. A dwi'n gwybod bod ledled y byd, mae bobl yn meddwl am sêr wyb fel arwydd o'r nef fel petai. Ac mae gennym ni tystoliaeth yn gwaith William Shakespeare am Owain Glyndŵr. Sneb yn fwy Gymraeg nag Owain Glyndŵr. Wel, mae rai. Ac yn Henry IV Part 2, mae nhw yn siarad, mae Glendower, dyma enw fo yn y ddrama, yn siarad am ei hun ac yn deud ar noson ei enedigaeth, oedd sêr yn wyb yn siap draig goch i'w weld yn y wybren. A felly,
doedd dim llawr, pan o'n i'n mynd i siarad gyda'r grwpiau, oedd hwn yn anghyfarwydd â llawr o bobl. Ac oedd yn braf gallu deud wrthyn nhw, wel, hyd yn oed oedd Shakespeare yn meddwl am y Sêr a'r sut oedden nhw'n pwysig i ni yn Cymru. Ond hefyd, des i o hyd o pethau wir yn teuluoel, fel Lady o enw Dilys, dwedodd hi, roedd mam yn galw Sêr yn gyntaf y noson, sef y planed, actually, y planed Gwener, Sêr yn y gweithwyr, achos dyma pan oedden nhw'n dod adra. Ac oedd rhywun arall yn siarad am ei uncle, Dafydd Williams, yn Sir Fôn, a dwedodd o, pan mae cylch o gwmpas y lleuad, mae'n golygu fod y lleuad wedi boddi. Dyma arwydd o dywydd garw i ddod. Ac falle mae'n yn gwir, dwi ddim wedi profi. Ond oedd na hefyd pethau reit gyfoes. O'n i'n siarad gyda Mair arall, dim y Mair sydd gyda ni yma, a oedd wedi bod yn fyd-draig, a medda hi, mae'r plant yn aros tan y lleuad llawn i cael ei geni. Mae maternity wards wastad yn brysa o'ch adeg yma. A felly oedd gyda hi tystiolaeth fod hyn yn wir. Ac rhywun arall, Glesni, ac oedd hi yn cyn athrawes, bedwedodd hi dwi ddim yn gallu enwi'r ysgol, diolch beth, pan mae lleuad yn llawn, mae prifathro yn mynd on the warpath. Tybyd oherwydd mae'r plant yn mynd i fy bach yn wachgo. Ond, yn Cangen y Wyddgrug, oedd rhywun yn caredig iawn, dim ar y pryd, ond wythnos wedyn ges i e-bost gan cadeirydd y Cangen. Mae rhywun wedi dod i mewn gyda lyfryn bach i ti, Fiona. Beth ydy dy gyfeiriad bost, a nath i postio'r llyfr i fi. A llyfr ysgol uwchradd, Sêr ydy teitl, a'n digon syml, ond llawn o wybodaeth am y planedau, Sêr y lleuad, ac i fod yn onest, y rhan fwy o pethau, o'n i'n cyfarwydd arnyn nhw, tan ddes i'r dudalen olaf. A dyma jyst oedd pwt bach yn deud fod y cytsau Orion, mae o'n canol y cytsau, mae yna tair Sêr yn mewn rhes, ac enw o Groeg ydy Gregis Orion, dyma ble mae yn cadw ei gleddyf. Ond enw Cymraeg i'r tair Sêr yma ydy Cogail y Forwyn. Wel, do'n i ddim yn gwybod beth yw'r gair cogail, o'n i'n gofyn i ein mair ni, a medda hi distaff ydy cogail. A fod yn onest, do'n i ddim none the wiser yn Saesneg, ond nes i gysylltu â ffrind sydd yn crefftwraig a gofyn iddo hi, beth yw distaff, beth mae bobl yn dweud. Ac oedd hi'n egluro i fi bod pan mae rhywun yn nyddu, da chi'n gyda'r y gwerthwyd, y spindle, o'n i'n gwneud hwn gyda ffrindiau, dyma pan mae'n just brigyn fach, y spindle, a dyma ble mae'r golan yn mynd pan da chi wedi nyddu fo. Ond y cogail, dyma beth yw cogail, o'n i'n prynu hwn ar lain, ac dyma ble da chi'n cadw y golan cyn i chi nyddu, ac mae just ffon ydy hwn, a chi'n gallu rhoi o dan y gesal, neu sticio fo yn y gregys, a dyma ble mae i osgoi bod y golan yn mynd mewn model enfawr, ac wedyn gyda y dwy law o rydd, da chi'n gallu troello golan, ac rhoi o gwmpas y gwerthyd. Dwi'n deall beth yw sut i defnyddio cogail, ond pwy ydy'r forwyn? Ac hyd yn hyn, dwi ddim yn gwybod, wedi siarad gyda Mair, mae yna enw arall am y tair Sêr, sef Llathen Mair, y Mair, y forwyn fair, Mam Iesu, fel mae hi yn mesuri y wybren, a falle bod y cogail yn perthyn iddo hi, y forwyn fair. Ond pwy sy'n gwybod, oedd Wendy, y crefftwraig oedd yn egluro y cogail amdani, medda hi bod yn mytholeg nos,
graig brenin y diwiau, Odin ydi o, graig o ydi ffrig, ac mae gynnyn nhw enw y tair seren, sef cogal ffrig, a mae hi yn nyddu y cymylau, dim y ser, ond y cymylau, a chi'n gallu gweld bod y gwlan yn atgoffa ni o'r wlan. Felly, pwy sy'n gwybod os mae yna cysylltiad gyda chwedlau a llychlynwyr, neu cysylltiad gyda crefydd Cristnogol, neu pwy arall gallu y forwyn bod. Pan o'n i'n yn ysgol y pentre, nes i cyflwyno i'r plantos wrth deud, wel, mae gen i teitl, ond does gen i ddim y chwedl. A nath o'n nhw creu chwedlau am y forwyn a pam oedd hi'n defnyddio cogael. Felly, mae'n fel drws sydd ar agor i ni edrych i fyny a jyst yn cyd-fynd ag ein syniad â ni gyda be da ni'n gwybod o'r hendiddiau. A dyma beth oedd un o fy hoff pethau am y prosiect. Diolch, Fiona. Oedd hwnna'n fab, a dden wych cael clywed y pytiau bach na hefyd ges di gan y bobl nes i cwrdd â. A fel ti'n gweud, ni di dod o hyd i rhywbeth, a mae rhywbeth i'w dilyn falle nawr. A falle bod ni gyd yn byw mewn gobaith bod na rhyw lyfryn, hen lyfryn, mewn siop elusen yn rhywle sy'n mynd i esbonio hyn i gyd i ni. Ond dwi'n meddwl mae'r daith mor bwysig a ble ni'n pennu fyny yn y pen draw. Diolch yn fawr iawn i'r dair ohonych chi. Fy nghwestiwn olaf i chi yw beth ydyn ni eisiau gwneud nesaf? Beth yw'r dyfodol gyda'r brosiect hon? Os oeddwn ni yn gallu dilyn y threads bach ma ymhellach, beth hoffech i'w wneud? Neu llai mwy o'r gwaith ma gyda'r gymuned, mwy o'r gwaith ma gyda cysylltu'r hen chwedlau o Gymru gyda chwedlau o'r draws y byd, mwy o waith ymchwil, beth sydd angen wneud a beth sy'n eich cynhyrfu chi ynglyn â'r dyfodol a'r gwaith yma ni wedi cychwyn fel rhan o brosiect Cysur y Sêr. Na i ddod at Dani gyntaf os mae hwnna'n iawn. Diolch Mair a Fiona am yr casgliad yna, oedd o'n amazing. Ond dwi'n just gobeithio fydd yr dyfodol y prosiect yn, wel, y storiwr ydy'r dyfodol y prosiect iddyn nhw fynd allan a cario ymlaen yr gwaith yma a just cario ymlaen i fod yn fel curious, really, just trio dilyn yr threads wahanol. Yr ymchwil yn really, really bwysig a fy Cymraeg, dwi'n gallu darllen Cymraeg, ond yr Cymraeg hen dwi ddim mor dda arno. So trio darllen yr almanacs, weithiau dwi'n darllen nhw and dwi'n fel, dwi ddim really deall. Be mae hwnna'n deud, dwi'n gwybod yr un gair neu yr llall. So mae'n really dda bod ni efo'r pobl yma sydd yn gwybod yr iaith go iawn a chi'n gallu gweld yr layers wahanol. So mae'r rhywbeth dwi'n meddwl sydd yn really diddorol am stwff fel hyn yw'r layers i gyd. So weithiau ti'n meddwl mae'n meddwl un beth a wedyn ti'n gweld, actually, mae yna meaning arall, mae yna deall arall am y gair yna, so mae'n fynd ffordd yna, a ti'n just zigzagging o gwmpas yr awyr. A dwi'n meddwl mae hynna just really lovely hefyd, i just gweld yr holl fforddiau wahanol mae'n gallu cael understood. Ond dwi'n just really edrych ymlaen i gweld be mae storiwr yn neud nesaf hefyd. Felly ti'n teimlo fel bod y cysylltiad yma rhwng cael pobl yn adrodd y straeon neu cael pobl yn dod â nhw'n fyw yn really pwysig o ran cael pobl yn y gymuned i cysylltu gyda beth sydd i'w pennau nhw? Dwi'n meddwl, a hefyd jyst i helpu pobl wneud yr connection efo'r dywyllwch ac y nos a sut mor pwysig yw'r nos ac bod mae'n really bwysig yn Cymru bod ni'n edrych ar ôl ein dywyllwch a wneud rhywbeth amdan llygwedd golos a dyn ni'n gallu fynd allan a weld y ser a dweud y straeon yma a dwi'n just meddwl mae'n helpu pobl yn teimlo mwy agos at y ser ac at yr tywyllwch. Diolch. Mair, beth amdano ti, beth sy'n cynhyrfu ti am beth gall ddod nesaf fel rhan o'r brosiect hon? Mae yna gymaint. Mae chwalu pen fi fel maen nhw'n dweud.
Dwi'n gobeithio recordio chwaneg o'r chwedla Groeg yn Gymraeg, ond hefyd recordio fersiynau sgennym ni yng Nghymru ohonyn nhw. Enghraifft, o'n i'n gwneud Meidas fel un o'r chwedla Groeg, a wedyn mae yna stori o Ddyffryn Conwy am ddyn troi'n aur, a hefyd wrth gwrs Meidas efo'r Clistia, mae hwnnw'n cysylltu efo March ap Meirchion, a mae'n siŵr bod na sawl un o hynna, chwedla sydd yn debyg, ond bod nhw yn gynhenid Gymraeg mewn ffordd. Sa hwnna'n brosiect bach diddorol i ni gyd yn gallu gwneud yn yn amser yn hynny. Ond peth arall hoffwn i wneud ydy just fel oedd Fiona'n deud rwan, defnyddio yr dywediadau yma a'r cyfeiriadaeth yma yn y twydd yn chwedlau, felly pan da ni yn sôn am chwedl neu gilydd, bod ni'n cyfeirio, just fel bod nhw'n dod yn rhan o'n iaith bob dyn ni, pethau fatha, nes i ffindio llen gwerin Bangor, enghraifft, os oeddet ti'n gweld y lleuad, bod eisiau bowio iddo fo, y lleuad newydd, a tynnu dy het, ac os nag oedd gen ti het, bod eisiau rhoi hancas am dy ben, a tynnu'r hancas yna. Felly, mae pethau bach fel yna, wyt ti'n gallu gweud nhw mewn i unrhyw stori am rwy'n yn cerdded yn y nos. So, just pethau bach fel yna. Dwi'n meddwl sy'n ddifyr, ynddo. Cyfoethogi yn dyw hi, mae'n cyfoethogi. Ia, mae'n cyfoethogi yn wybodaeth i, ond hefyd yr delight mwyaf mae rwy'n fel storiwr yn gael, wrth gwrs, ydy'r rhannu. Ac unrhyw ffordd allan ni rannu hein drwy, mae yna gerdd bach ddos i ar ei thrawsi, lle mae'r ganwyll a seren yn siarad efo'i gilydd, a mae'r ganwyll dweud bod hi'n llawer iawn mwy gwerthfawr nag ydy Sêr i bobl, a dim ar seren yn dweud na. Wyt ti mond yn goleuo am ryw 2 awr y nos, dwi yna drwy'r adeg. Math yna beth, ti'n gwybod, mae yna lot o straeon bach del yn rhai o'r cerddi bach ma dwi wedi ddarllen. So dwi'n gobeithio falle datblygu hi'n straeon bach. Ac am rhai o'r bobl ma, da ni wedi anghofio amdano nhw, sgwennodd y pethau yma hefyd. Dwi'n meddwl bod yn bwysig cadw nhw yn fyw. Nifer ohonyn nhw ferched gyda llaw. So, yeah. Diolch. Fab. Fiona, yr un cwestiwn. Fi'n gwybod mae gyda ti lot fawr o gynlluniau. Wel, fel diolch i'r Cangennau Mechyn y Wawr nes i chwilio am wybodaeth, nes i cynnig pan maen nhw yn paratoi raglen am y flwyddyn nesaf. Dwi'n fodlon dod i rannu be dwi wedi dysgu, a gobeithio wrth wneud hwn bydd fi yn gwybod mwy. Ac hefyd dwi'n meddwl, dwi'n wedi wneud hwn eto, dwi'n meddwl ysgrifennu i golygydd y wawr, sef cylchgrawn y mudiad, i cynnig ysgwennu erthygl, a felly cysylltu ar Cangennau Ledled Cymru, ac yn gofyn am, a da chi'n gallu ateb y cwestiwn, pwy ydy y forwen gyda'r cogael, ac dod â nhw i mewn. Ond y peth pwysica i fi, a peth o'n i'n dwlu am y prosiect, oedd dod â'r gwyddoniaeth, y wybodaeth sydd gyda'r bobl sydd yn deall, a hyd a lledrith sydd mae Sêr, mae Wybr yn llawn dop, da ni'n edrych i fyny. Ac o'n i'n clywed cymaint o'r storiwyr eraill yn y prosiect yn dechrau pan oedden nhw'n rannu y chwedlau. Ac dwi wedi glywed teimar yn dweud, mae nhw yr un Sêr oedd ein hain cyn deidiau yn edrych arnyn nhw. A dwedes ti, tasa rhywun yn teithio o'r goffennol ac yn ymuno â ni rwan, sa popeth yn anghyffarwydd iddyn nhw, tan mae nhw yn edrych i fyny ac yn gweld y Sêr oedden nhw yn gwybod amser maith. A mae'n mor pwerus, cos da ni mor fach fel bobl, da ni'n meddwl da ni'n rili pwysig a wneud lot o pethau. A mae'r ddaear yn mor fach, ac wrth edrych arnyn nhw, dydy hwn ddim yn diminish ni, dydy ddim yn teimlo ni teimlo yn llai ac yn anbwysig. Mae'n cysylltu ni ar pobeth sydd yn... Does gen i ddim y gair really i esbonio. Mae hyn, chi'n gweld hwn gyda'r plant.
pan maen nhw yn gyrrando ac yn edrych, maen nhw jyst yn gweld bod mae dirgelwch a hyd a lledwch, ond hefyd y gwyddoniaeth sydd gennym ni, maen nhw i gyd yn cyd-fynd ac yn cysylltu ni a phobeth sydd yn bodoli a pawb sydd wedi bod ac hefyd i'r dyfodol hefyd. A mae'r chwedlau yn ffordd addechog i creu cysylltiad yma. Diolch. Diolch i bob un ohonych chi. Diolch i Fiona, diolch i Mair a diolch i Dani.